Ja Truman Rick sai ehitada sellise hiigeltorniga tsentraali, kes kohe oleks pidanud see ehitama nii elektri kui ka sooja koos tootmiseks. Ja nüüd selline lause, mida ma tahan teile öelda, energeetilise sõltumatuse kindlustamine. Kogu aeg on nii teadlase kui ka poliitikud väitnud, Eesti peab ennast ise energiaga kindlustama. Kaks päeva tagasi esines tähendab meie Eleringi juhatuse esimees Taavi Veskimägi ütles, et ei olegi see väga tähtis. Meil on tähtis varustuskindlus ja me ei arendagi Eestis energeetikat, vaid ostame elektri sisse. No aga elektri sisse ostame, mis vajab, milleks selleks vaja on, selleks on vaja raha. Ja kus see tuleb, see raha riigist, kus tootmist peaaegu ei ole. Meil pole ju tööstust peaaegu olemas. Ja Marrasti veel naersi võttes, et Eestis on kaks väga head eksportartiklit. Üks oli meie mets ja teine ilusad naised. No ilusad naised on ka meil juba laiali jooksnud peaaegu välismaale, aga noh, need tegelikult ei ole, meil ei ole ju reaalselt midagi püüa, mille siis elektrit osta. Ja see tõttu me peame kindlustama endale energeetilise baasi, millega me saame mõjustada elektriturul. Ja meil ühtegi mõjurit ei ole, me ei saa mõjustada. Nüüd kõik looduskaitsjad ühes suust ütlevad, et põlevkivienergeetika on väga halb. Võtab nii palju vett ja reostab õhku ja kõik. Kui ei oleks olnud Eestis põlevkivi, oleks Eesti vabariiki olnud pärast vabadussõda. Selle pärast, et me saime kogu energia praktiliselt, saime põlevkivist ja Eesti bensiin. Me kindlustasime kõik meie autod, kõik Eesti lennukid sõitis Eestis valmistatud bensiiniga. Bensiin oli põllumajandus toodete järel teisel kohal müügiartiklina, kus meie bensiini müüti Lätti, Soome, Leetu, Rootsi, Saksamaale. Ja sellepärast ongi, et see päästis meid kahe maailmasõja vahel ja ka pärast sõda, kui meil ei oleks olnud oma põlevkivienergeetikat, meil ei oleks võimalus olnud tegelikult midagi arendada ja võtame kas oli see kauge minevik, kus me tegime põlevkivi kaasi, millega siis me varustasime praktiliselt kogu Leningradi linna ja ka Tallinnat. Ma ei ütle, et see oleks seal, see oli forseeritud areng, mis ei olnud Eesti rahva huvides, aga samal ajal põlevkivi on väga hinnaline ja ilus ja maavara. Ja nüüd on niimoodi, et põlevkivienergeetikat tuleb vähendada, aga me peame seda vähendame sotsiaalprobleeme arvestades, sellepärast, et Kirde-Eesti on suures osas mitte Eesti rahvusega piirkond ja peale selle on seal kõige suurem tööpuudus. Ja tegelikult te kujutate ette, kui raske on kaevuri elu, mida meie tähendab kaasmaalased vene rahvus isikud põhiliselt seal teevad. See on kangelas tegu, mida ta peab arvestada ja me ei saa tähendab ütleda, et me lõpetame kohe, sest meil tähendab on niimoodi, et ma olin põlevkivi riikliku arengukava nagu juht ja me võtsime vastu siis seisukoha, et meil on aastas üle piiriks, mis tohib kaevandada 20 miljonit tonni aastas. See oli täielikult läbi arutatud arvestades põlevkivi, õlitootmist ja kõiki muid. Läks riigi kokku, seal võeti plaks 15 miljonit üle piir ja siis võeti, et arvestada lähematel aastal 50 miljonit tonni. Esiteks on absurd, et 10 miljonit tonni viia ei saa ja see näitab jällegi tähendab, et kuidas täällä küsimusi lahendavad poliitikud, kelle pole vähemalt ette kujutust tähendab. Ei meie energeetika vajadust ega ka tehnilistest probleemidest. Nii, nüüd siis tähtis on vaba energiaturg ja elektritootjatele võrdsete konkurentsitingimuste loomine. See on seda, et turumajanduse tingimustes peab iga energialiik ise ennast õigustama. Tuuleenergeetika saab eks selle, et me maksame ta põhjendamatult kõrgeid dotatsioone, mida püütakse vähendada, aga kuna on olemas õiguse ja soodustuse printsiip, seda palju suuri kerge vähendada. Ja seda nimetatakse tegelikult siis seda hinda, mis me maksame praegu, sõõruma äia fenomeniks. Milles küsimus? Sellepärast, et sõõruma on väga tubli mees, ta ainult saab kiita. Tal on nelja naisega on 7 last ja kõige eest väga hästi olitseb, nii naiste kui laste eest. Nii. Ja samal ajal on nii, et ta annab kõigile erakondadele, siis andis rahalist toetust ja nüüd küsiti Riigikogu liikmetele, kuidas see juhtus siis niimoodi, et hääletasite nii rumala asja poolt. Mitte üks ei mäletanud. Mitte üks Riigikogu liige ei mäletanud, kuidas see seadus või see raha, see summa tuli. Nii. Ja nüüd selles mõttes on, et tegelikult keegi pole tuuleenergia vastu, aga ta peab ennast majanduslikult õigustama. Ja nüüd siis tähendab, ja nagu öeldud, et kõigile tuleb võrdsed tingimused. Ja peale selle on, mis on oluline, varustuskindluse tarbijale stabiilne jõukohane hind. Sest Eesti inimene on vaene. Ja sellepärast ongi, et see on ju naeruväärne, kui poliitikud ütlevad, et Eestis on kõige odavam bensiin Euroopas praktiliselt. Ja praegu on niimoodi, et Eestis on kõige odavam elekter Euroopas välja arvatud Rumeenia. Enne oli ka Leedu, kus oli odavam ja on Rumeenia meist odavam.
ja seda, et elektri hinda tuleb tõsta, aga samal ajal keegi ei räägi palkale tõstmisest, sellepärast, et need peab tegema. Või teine asja, et kui me võtame bensiini hinna, võrdleme Soomega, meil on odavam kui Soomes, aga vaadake Soome inimeste palka. Ja sellepärast ongi, et lihtsalt ei saa loopida selliseid sõnu, kui sa ei pane kõrvale võrdlevaid näitajaid. Nüüd on nii, et milles siis on probleem? Et meie elektrijaamade võimsus jaanuaris 2007 oli Narva elektrijaamades 2000 megavatti, tegelikult oli 2400, aga reaalselt oli käigus 2000. Kohtajärve, selle me lubasime Euroopa Liidu ühides kinni panna ja ta pannakse kinni. Ja tegelikult siis, mis on nüüd praegu? Narva elektrijaamad 2 ümber ehitatud plokki, kumbki 215, kokku 430, Kohtajärve kinni. Ja tegelikult ongi siis niimoodi, et sisuliselt aastal 1. jaanuar 2016 me oleme ilma elektrita, kui me midagi ette ei võta, sest me kõneleme nüüd ühenduses Soome Estlingi kaabel 1000 megavatti, mis arvatakse, aga selle kaabli taga on ka Läti ja Leedu ja peale selle Soome ei ole mitte elektrit eksportiv riik, vaid Soome on elektrit importiv riik, kes ostab suurtes kogus elektrit ka Venemaalt. Nii et tegelikult see asi on üsna tõsine. Sest 2007 pidi juba elektriturg olema avatud ja Eestile kehtestati ülemineku aeg. Ja nüüd, kus meist elektrit võiks saada? Meie hüdroenergeetilised ressursid on praktiliselt olematud. Väikeste jaamade rajamisega tekitas kahju jõgede, lähikonsolaatele maadele, kalamajandusele. Praegu on kohtus juba teist aastat Vetla hüdroenergeetilijaama. Küsimus, mis on, mis teeb elanikele palju kahju. Jõed on meil väikesed, nende lang on väike. Ja nüüd mõni mõtleb, et tuuleenergia on nüüd midagi uut. Juba aastal 1940, see oli kõiki õpilaste emad isad polnud sündinud veel sel ajal, kui juba ilmus selline monograafia Eestis, tuuleenergia jaotusest Eestis, kus juba näidati siis, et kõige parem koht ja tuulejaamade rajamiseks on Pakri poolsaar ja samuti tehti juba siis ettevalmistus ja tuule laevas kasutamiseks. Ja kuigi Eestis on väljastatud juba väga palju lepinguid, pole tuuleenergias väljapääs, sest ta on väga kallis. Sama palju mu tuulikute võimsus peab olema reservvõimsusi. See on kiiresti käivitav võimsus, saab olla ainult vene kaas. Tal on negatiivsed kaasmõjud ja tuulejaama aasta keskmine genereeritud võimsus moodustab vaid 10-30%. Kui me kõneleme, et meil on tuulik võimsusega 3 megavatti, saab seda, et me saame seal reaalselt kätte alla 1 megavatti. Elektrituulikute väljund on juhuslik ja juhitaval genereerimise vähendamise suunas ja põlevkivijaamadega neid kompenseerida ei saa. Ja siin on olemas siis Eesti kütusenergiamajanduse pikaajaline arengukava ja seal on selgelt öeldud, et arvestades Eesti elektrisüsteemi on võimalik tuulegeneraatoreid installeerida 90-100 megavatti ulatuses, kui sellega kaasneks elektrisüsteemi talituse kvalitatiivne halvenemine. Ja tehniliseks piiriks on 400-500 megavatti, praegu on see 600-st, aga küsimus on selles, et nii Ameerika Ühendriigid kui Saksamaal on langenud välja tohutult miljonid elektritarbijad, et kui tuuleenergia tähendab, tuul on meil väga tugev tuul, tuul nakkab ja korraga pole võimalik neid ülekandeliine tasakaalustada ja langevad välja väga ulatuslikud võrgud. Ja suure mastaapne tuule kasutamine on võimalik vaid siis, kui lahendajaks tema salvestamise küsimus. Me saame tema abil toota siis vesiniku ja poolfosforit või ehitada hüdropumpjaamad. Näiteks ma olen üks arendaja, ka maadugraniidi kaevanduse arendaja. On võimalik sinna panna, et kui elektrit on palju, siis pumpatakse vesi üles ja kui elektrit vähe, lastakse tema alla. Ja nüüd on niimoodi, et nagu siin on öeldud, et tuuleenergia kasutamine otstarbekas väikesaartele talu majapidamistes reservijaamad olemas olul. Aga Eesti inimene on tore, ma käisin Brandi saarel, kus ma püüdsin ka inimest selgeks teha, et võiks nagu tuulikud teha, ikka rahvas vastu. Nüüd teine asi on, seda pumpjaama on väga lihtne oleks teha, ja siis võtame, meil on Kahala järv, mis Kahala järve süvendada, betooniga ümbristada, teha tohutu suur reservaar ja lasta nees vett alla kukkuda paekaldalt. Aga ma kujutan ette, et ühtegi looduskaitseorganisatsiooni ei ole, kes selleks nõusolekud annaks. Nii et tegelikult idee on olemas, aga realiseerida pole seda võimalik.